Hi mga guys. Salamat sa inyong walang sawang suporta no, mga guys. Unas tanan, magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios. Lord, salamat sa imong kaayo Ginoo. Kay kung wala pa ka, Lord, wala kami usab karon Ginoo. Katong mga vlogger diha no nga nawad ang nagpaglaom, ayaw kamo og kawala sa paglaom, padayon lang kamo gihapon kanunay. Sama sa ko nga naipagsulay sa akong vlog, gipadayon lang gihapon ako bisan og naay mga pagsulay sa ako ang vlog. Ang Ginoo no, magauban man kanunay ka nato. Basta magampo lang ta kanunay kaniya mga guys, ma'am and sir. Salamat sa inyong walang sawang suporta. Salamat. Bye-bye.